Paling enak. Kalau soal cara sih, kan lo tahu sering baca lebih enak ketilang. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Para pemirsa di rumah dan penonton di studio yang saya cintai. Apa kabar? Baik. Ah, syukur. Saya juga baik. Situ baik, sini baik. Ah, lancar perjalanan ini. Ya. Sebelum acara-acara yang lain, ya, saya akan bacakan surat-surat yang masuk, yaitu tentang surat yang berbunyi asal goblek. Tahu asal goblek? Tahu. Tahu? Tahu. Ya udah. Saya bacakan dulu ya. Ya. Nah, ini surat dari Saudara Ansori, Bendungan Udik, RT 004-05, depan Komdak, Karet Semanggi, Jakarta Selatan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Bang, kini udah mulai berlakunya tilang gaya baru oleh polisi. Gue tahu. Siapa yang salah atau tindakannya kagak benar pasti ditangkep. Emang. Tapi aneh perhatiin masih banyak rambu-rambu lalu lintas yang dilanggar sama Bang Ben atau langgar kongaji. Kok kagak ditangkep sama polisi? Ya jelas aja dilanggar gue sih lah. Ya rambu-rambu lintas dilanggar, maksudnya di surau gue ya kagak ditangkep sama polisi. Emangnya kurang kerjaan, enak aja. Ya maksudnya kalau dilanggar di jalanan, nah itu ditangkap. Makanya kita harus masing-masing ingat. Ya, sebentar lagi berlaku dah ya peraturan itu. Kita masing-masing ya saling menjaga lah. Daripada kita bingung, daripada kita susah sendiri gara-gara melanggar aturan lalu lintas, mendingan kita bener-beneran aja ikutin peraturan lalu lintas. Betul nggak? Betul. Kalau ini sih dilanggar gua ngaji, dilanggar gua sih ngapain? Dilanggar di surau kalau kata Betawi ya. Oke, nah. Baik, kita bacakan lagi surat siapa nih? Nah. Titin, Siti Rohimah, Tin, lo dengerin nggak Tin? Alam Asri 3 nomor 2 Pondok Indah, Jakarta Selatan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Yang terhormat Bapak Haji Benyamin S. Di meja siarnya, salam kenal nih dari Titin Siti Rohimah. Yang tertarik dengan acara Pak Haji bawakan, yaitu mata acara Asal Goblek. Pokoknya acara Asal Goblek bikin saya senang dan gembira terus. Bapak Haji Benyamin, Titin baru ikutan di acara Asal Goblek. Begini, Titin punya masalah. Pak Haji, di depan rumah kan ada pohon pinang yang sedang berbuah. Buahnya kuning-kuning. Ada lagi yang kuning. Bikin Titin pengen makan, tapi itu buah pinang wah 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 rasanya pahit, Pak Haji. Nggak enak deh. Bikin lidah ngiler katanya. Nah, pertanyaan Titin begini. Gimana caranya supaya buah pinang itu rasanya jadi enak dan lezat? Ya gampang aja. Buah pinang itu ditaruhin awalan di depannya. Di pinang. Nah kalau lo udah di pinang asik. Begitu aja Titin ya. Mudah-mudahan itu cepat di pinang. Sementara sebelum acara yang lain kita apaan? Waalaikumsalam. Apaan lo? Biangnya surat nih, Bang Ben. Hah? Biangnya surat. Ini kartu pos, kartu. Biangnya surat. Biang surat. Iya. Dari mana nih? Nggak tahu bacanya Bang Ben sendiri deh.